ساعات حاجة ترى هذا قف ان دقة يوم كيس سي شغلات اللي قبتها كده والله كانت تقسيمها بروتوكول قلت لي هذا والله لا والله ما عليها ها والله إلكن إيش كإلكن بكم كانوا عبنا هذا نبى حل الجيل السنغالي أنا قاطع هاي يبغى نقول بعد هاي تاكسي لو حمل نقول بقى هاي دمحول maxaa doonaysaa markii rinjigii ma keenaa qormay baasha maxaa doonaysaa hadda ii sheegay kosta haddaa doonaysa yahay iminka asrooska ku deklaarayn haddaa doonaysa geelish waa محول دي زمان اوكي ام فلوس عن صح no lacag baan doonaya buu berito hore lambarkayga qoro lambarkaagana ii sheeg beri baan geelishada tegaynaa dee oo sameynaynaa hay iminku iga leeyahay ila soo hadalo qaarka meeshaan soo diray ila soo hadalo mootoodii dee rinjigiiba uu qoro بلي rinjigiiba deesaa انكم مسلم ده السلام عليكم بلي wardanii shay muslimku isma السلام عليكم appelle-moi pour discuter on va faire comment on va faire avec la moto pour la peinture رنجي محاسب هنا رنجي بقى ka aqoomada waxaa loo helaa maxaa ka diraa قالوا بعدين muslimku isma dhibee hay dhibeen baabuurku waa cadilay bikaduus buu yaalaa ku cadilay waa liibaaniye dabar xaala ka dhays dabar انت كان عمرك كان مسلم اسمه اللي بيحكي لكن والليباني محمد رونالدو يوغا بوكو دل tu auras beaucoup de Liban beaucoup de Liban والليباني زيرو الصومالي مخاص بيه des français on connaît والليباني ما ادري الفرنسي ده Liban on est يبقى عمر عدل tu auras بوكو beaucoup de Liban on peut même pas ما فرنسي ده حزين خلونا نسافر نسافر حاجه ده عادي والله يجي ده français ما ادري تبغى والله واي ده كل ما يلا كوا ده بعد عندي يجي ده كده وحرقت ده ما كان حرقت مي بوتان سي كوا سا يلا يعني ده كده ده صنع بقى كمان والله كده في تمام لكن ده كل ما يلا والله وش تعملون ده منك انك ليبو ما قرنا يد ما كلام tu auras beaucoup de Liban والله فطير ايه ان بان قالوا بعدين انت وكرنا anigiiba taageero u baahan sida jinka muslim haddaa tahay muslimku isma dhiba ku dhahay لا فطير ايه ان بان ما قال قالوا بعدين هاكيري la voiture est en panne, je peux rien vous faire. Tu es un frère musulman, voilà que musulman taille. Allez, muslimku isma dhibo musulman, qu'est-ce que ah, allez, waa liibaani istibro débrouille-toi. lama yeedhe baayo buu kaaga lan karaa Débrouille-toi. Blayo, bourg à la gala. Hakera, c'est eux là. balaya maxay kunosay Ya. Blayo. nasibo nasibo bay La calamité. مصايبتك. هلاقة. la calamité rentre dans son بورغا رجع ولا قبح صدادي waxa baana Soomaaliya ninka ma garanayd waxan kani Soomaaliga la dhalay gaalada keenaanay ya masaayib bolo boolkaaga laga warinta ma garanay niga inta ma garanay dib u taafay masii boolkaaga laga waxan saa garanay u fahmay hay maxaa kale awrkayga daal taa iga bax ka bax warkayga daa lacag amtay أنا أقول لك أوبلي لا أخذ ضبط هاي أنا قرية je suis un Djiboutien chômeur très chômeur ما يدير très chômeur
très sommaire. Non, bah, justement. Ja. Donc, il est où comme accusé, ça me chef, armée français à terre, ça me dit, il y a ça me voit comme kataï. Hadi il y a quand même ce qu'il y a. On a vu, il ne parlait plus à moi. Bonsoir là. Tu peux faire la peinture. C'est rien. Ne parlez plus à moi. Tu peux faire la peinture. Rien de grave. Ah, fais-moi confiance. Fais-moi confiance. Confiance معي العالم وقعدوا يا. لأن أبوش دبر عليك. بيدبر فاتور بتصل مثلا دي فيو. ما يدبر ها دي فيو صدق. La peinture, rien de grave. Ne me cherche pas avant, évidemment. Ah. Et te donne. Hein? S'il te plaît, adore un biloujo. Maria غير عارف. هكذا d'abord ne me cherche plus. Police que tu veux, que soit je te me garde. Ah. Donc tu peux faire toi seul la peinture. Rien de grave. Ah وين ما بك. Trouve-toi une solution. أروح الهل. S'il te plaît. Trouve-toi une solution. Moi, de 1000 francs, vous en avez un. Trouve-toi une solution. Alors, هذا حقوق الصومالي كلام خاتين كاري السنغالي كان نما دام لكن افريكان من وارمي فرنسي سدنا شيف وحده كده يا كني واحد جيبوت لا جويا هو سيام بي القيمه مارسي ما جويا تفهم مسلمون بدي ما قولي والله بدي ما راح عليه باز بجوجا ان كوراكوري قرني وين حالي بس كفديو وحدي هذا كده دوم حالي في بريوتو وطليان يا كاش غيبه انت يبلبل لي هيك سوق بتين لا انا دروغا شكيش ولا مات كده بين دي هذا انت كده خلاص ما بلاش ابو قادم كده البوليس بدك كلمه ما بلاش انا قادني كلا هذا ما انا بخش كده عظيم وي مساج بتقول ان شاء الله